Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mo māfimafi ʻa e ivi hoʻo kelesi, pea tuku ke tatangi atu ʻa e fafangu ʻo e fakaakeake ʻi he konifelenisi kae ʻumaʻā e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ke aʻu atu ʻa e fuʻu ivi ko ia ʻo e ʻAfiona ki Tonga, Pasifiki mo māmani kātoa. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e polokalama fakalotofaleʻia fika ʻuluaki ʻa e konifelenisi hono 101, hono 447 ʻo e himi, 447, mou kātaki fakamolemole, meʻa hake ke tau hiva. Ko e tautapa ki he Laumālie. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai, ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai, haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Hāʻele mai ʻo fakamaama ʻa homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo fai homau ʻatamai kotoa, ʻo ngaohi ke mālohi pē ʻa e vaivai homau laumālie. Tekeʻi ʻa e fili ke mamaʻo, ʻo tuku pē ke tau feʻao. Ka takimuʻa ʻa e ʻAfiona ʻe ʻikai hē homau fononga, ka te mau hao mei he kovi ʻo tō ai ha lelei moʻoni. Veesi fakaʻosi, ʻe fakaʻilo kiate au ʻa e toko tolu toputapu, kae ʻatu pē ʻa e fakamālō he Tamai pea mo e ʻAlo, mo koe foki Laumālie ʻi he kuonga fulipē. Tangata, ko e meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko koe ʻa e ʻOtua ʻo Tonga, ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko koe ai pē ʻa e ʻOtua ʻo e ʻOtu Haʻapai. Ko koe ia ʻa e ʻOtua naʻe fai kovinānite mo Tupou ʻUluaki, pea fai ai ʻa ʻene tuku fonua ki langi. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia pē homau tofiʻa. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku ke kei pukepuke ʻa e ʻOtu Felenite. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ʻi māmani, kuo ongona e ngaahi tau ʻi māmani, ʻoku puputuʻu ʻa e ngaahi kolomuʻa ʻo māmani, mei Washington DC ki Iran, ki ʻIsileli, North Korea mo e tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻOku ʻi ai ʻa e hohaʻa koeʻuhi ko e malu ʻa e kakai ʻo māmani. Ka ko Tonga pē ʻoku kātoanga fakafetaʻi. Ko Tonga pē ʻoku mau kātoa mai ki Haʻapai ke fakamālōʻia ʻa e ivi ʻo e ʻAfiona. Ko e ivi ia ʻoku mālohi ange ia he ivi ʻo e ʻātomi. Ko e ivi ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻoku ne fakatauʻatāina e Kalisitiane. Ko e fuʻu ivi ia naʻe ʻinasi ai ʻa ʻEne ʻAfio, Siaosi Tupou ʻUluaki, tapu ange mo ia, kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻo Tupou. ʻE tukuʻau mai he ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata. Mau aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Kei Uēsiliana pē ʻa e Uēsiliana. Ko homau tāpuaki ʻa Sihova. Ko koe ʻoku malu ai ʻa e mau Uēsiliana. Ko koe ʻoku fakapapauʻi ai ʻa e tui ʻa e kau Uēsiliana. Mau fakapapauʻi ai ko e kau lotu fehuʻi kimautolu. He ʻoku mau fetukutuku pea mei he ngeʻesi ʻo e lotu, ʻi heʻemau tulituli mo ʻemau fakaʻamu ke mau ʻinasi he koloa mo e tāpuaki ʻo e ʻAfiona. Pongipongi ko eni ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau fakatahataha mai ai ʻa e konifelenisi kakato ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Tupou ʻUluaki, ke kau kotoa ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē ʻi Tonga he fakamoʻoni ʻoku kei vilingia e fuka, kei taki pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kei tokalingolingo pē ʻa e melino ʻi Tonga. Pea ko e ivi ia mo e taʻau ʻo e kolosi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona, ʻi hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e konifelenisi kakato. Mālō ʻoku lākoifie lelei pē ʻEna ʻAfifio, Tama ko Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki he Fale ʻo Tupou. Mālō ʻoku laumālie lelei pē e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Mau fakamoʻoni he pongipongi ko eni ʻoku lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi ʻa e konifelenisi kakato. Ko e faingamālie ki he fakalotofaleʻia fika ʻuluaki ʻo e konifelenisi, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. ʻAho ni kuo fakatahataha mai ʻa e kau fakafofonga, ʻa e kau faifekau, ʻa e kau mēmipa ʻa e konifelenisi kakato, koeʻuhi pē ko ʻemau fakaʻamu ke fai homau fakaivia fakalaumālie. Talu pē mei ʻaneuhuna, mau kamata mo hono koloa folofola, mo e tāpuaki naʻe fakaʻinasi ʻaki kimautolu, neongo ʻemau vaivai, ka ʻoku ʻikai te ke liʻaki kimautolu. Neongo ʻa e molengofua homau ivi, ka ʻoku ke kei nofoʻia pē ʻiate kimautolu. Pea tā ko e moʻoni pē ʻa Sione Uēsilē, ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kimautolu ʻa e ʻAfiona. ʻAho ko eni ʻOtua ʻoku mau hūfia atu ki he ʻAfiona ʻa e polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻOku mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e feitaulalo, ka ke hāʻelea ho siasi mo e konifelenisi kakato he pongipongi ko eni. Tuku ke hoko ha polokalama te mau fakahoko he pongipongi ni, te mau ongoʻi ai ʻa e fuʻu ivi ʻo e ʻAfiona ʻoku ngāue ʻi homau loto mo homau laumālie. Pea fakapapauʻi ai ʻemau tui faka-Kalisitiane, fakapapauʻi ai ʻemau tui faka-Uēsiliana. Ko e kakai kimautolu kuo fanauʻi foʻou, kakai kimautolu kuo ohi ki he fāmili ʻa e ʻAfiona. Mau ʻinasi he māʻoniʻoni haohaoa ʻa e ʻAfiona. Feitaulalo ʻe ʻOtua, Tau kau muʻa mo e ʻAfiona. ʻOku hoko atu hoʻo tākiekina kimautolu mo e konifelenisi kakato. Tau fononga pē pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Mau foaki atu ʻemau ngaahi moʻui ni, ke meʻangāueʻaki kimautolu he ko eni pea mo e kahaʻu. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā e falelotu fakamanatu ʻo Tupou ʻUluaki. Tapu mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e Tuʻi Haʻapai. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e fale ʻo ʻEne ʻAfio. Fakatapu kia Lord Tangi ʻo Vaonukunuka, kae ʻumaʻā e houʻeiki kotoa pē ʻo e konifelenisi kakato. Fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fakatapu ki he Faifekau Sea ʻo e vahefonua Haʻapai, Faifekau Siosiua Saluni Tauʻatāina, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē, pea pehē foki ki he konifelenisi kakato hono 101 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakatapu ki he Haʻa Tauhi Fonua kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu he talamalu ʻo e lotu pea mo e fonua, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo ʻinasi ai ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi ʻi he konifelenisi hono 101 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fatongia ʻo e pongipongi ni, ʻoku lau monū mo lau tāpuaki ʻa e tangataʻeiki talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ki ai ʻa e vaʻa ngāue ki he toʻutupu, Lautohi Faka-Sāpate, ʻoku ʻi ai ʻa e Potungāue Talavou, pea pehē foki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa hotau Siasi ʻo fekauʻaki pea mo e toʻutupu. Mau koloaʻia ʻi he faingamālie kuo fakakoloaʻaki kimautolu ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi ke fakahoko ʻa e polokalama fakalotofaleʻia fika ʻuluaki ʻo ʻetau konifelenisi. Kau fai e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie kuo tuku mai pea mei taumuʻa ke fai pē ʻa e ako ngāue ʻa kimautolu ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine pē ʻo e Siasi, ke mau ako ngāue pea meiate kimoutolu, siʻemau ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē fakalaumālie ʻo e Siasi. Ko e fakakaukau pē ia ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi atu ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻi hotau loto fale ʻo e Uēsiliana, Kae ʻatā e faingamālie ʻo e pongipongi ni ki he polokalama fakalotofaleʻia ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi naʻe lava ke folau mai ʻa e toʻutupu tokolahi ki he vahefonua Haʻapai. ʻI ai ʻa e folau mai ʻa e toʻutupu mei he vahefonua Vavaʻu, ʻa e toʻutupu mei he vahefonua ʻEua, pea pehē foki he toʻutupu mei he vahefonua Nuʻusila. Nau fakafofonga mai e ʻotu muli, pea pehē foki ki he toʻutupu mei he vahefonua Tongatapu. Fakafuofua ne ʻi he toko 100 tupu lahi ʻa e fānau toʻutupu ne nau lava folau mai ki he konifelenisi ʻa e Siasi. Naʻe kamata ai e konifelenisi ʻa e toʻutupu, ʻa ia naʻe fakahoko ia ʻi he ʻaho Mōnite, pea pehē foki ki he ʻaho ʻaneafi. Pea ko e tāpuaki mo e fakakoloa ʻa e faingamālie ʻoku lava ke fakatahataha mai ai ʻa e fānau ʻo e Siasi, ke mau mamata tonu, pea mau muimui ofi ʻi he konifelenisi kakato, ke mau ako ngāue, pea ʻikai ngata pē ʻi he ako ngāue, ka ke fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa mahuʻinga ʻo ʻetau Uēsiliana, ʻa e ngaahi tefitoʻi tui, ʻa e ngaahi akonaki, ʻa e ngaahi tokāteline fakatohitapu, fakakalisitiane, ʻoku taukave ki ai e Potungāue Ako Fakakalisitiane, taki ai e tangataʻeiki talēkita, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻo e ngaahi Potungāue Ako Fakakalisitiane mo e ʻEvangeliō ʻo e ngaahi vahefonua. Pea ko e fakaʻamu ia pea mo e misiona mo e vīsone, ʻe toki meʻa pē ki ai ʻa e talēkita ʻi he taimi te ne fakahoko ai ʻa e lea ʻi he pongipongi ni. Fakakoloa ʻi he ngaahi vīsone mo e ngaahi taumuʻa ngāue, tau vakai ai ki he hala fononga ʻo e Siasi ki he kahaʻu ʻi he toʻutupu, pea mo e ngaahi ngāue kuo fokotuʻutuʻu he Potungāue ke poupou ki he kaveinga mo e misiona ʻa e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko ia ʻi he pongipongi ni ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke fakahoko atu ʻa e talitali fiefia mo e talitali loto māfana ʻo e konifelenisi kakato. Fakafofonga atu ʻa e talēkita ʻa e Potungāue Ako Fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻo e Potungāue, pea pehē ki he kau taki toʻutupu kotoa pē, mo e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e Uēsiliana, mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki he polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou kole pē faingamālie ko eni ke u lau atu muʻa ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, neongo ʻoku ou laveʻi pē kuo tau koloaʻia ʻi he malanga fakaʻeiki ʻa e konifelenisi ʻaneuhu, ʻoku ʻi ai pē mo hotau fekau ai naʻe ʻomi ʻe he faifekau malanga. Ke tuku pē ke u lau atu ʻa e potu folofola ke tataki ʻaki ʻa e fakalaulauloto, kae ʻumaʻā ʻa e fakalotofaleʻia ʻo e pongipongi ni. Ka hili ʻa ʻeku lau ʻa e potu folofola, ʻe fakaafeʻi heni ʻa e toʻutupu mei he vahefonua Vavaʻu, Lolo Halaevalu, ke nau fakahoko mai ha hiva maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia, kapau ʻoku ʻi heni ʻa e toʻutupu ʻo Tongoleleka, ʻo hangē ko ia ko ʻene hā ʻi he ʻasenita ʻo e konifelenisi, pea ʻoange mo e faingamālie ki Tongoleleka. Pea ka hili ko ia, ʻe tau fakaafeʻi leva ʻa e talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Faifekau Simote Mesuilamevea, ke ne fakahoko ʻa e lea maʻa kitautolu ʻi he kaveinga ʻo e fakalotofaleʻia ʻo e pongipongi ni. Pea ka hili ko ia, ʻe fakaafeʻi ʻa e toʻutupu ʻo e vahefonua Tongatapu ke nau fakahoko mai ha ʻaitemi maʻa kitautolu. Pea ka hili ko ia, te u toki fakamāʻopoʻopo atu leva, fakataha mo hono uki kitautolu ke tau kau fakataha ʻi he lotu, tali lotu ʻo e pongipongi ni, ko e Hapai ʻo e Fakafetaʻi. Pea ka hili ia, ko e himi tuku, pea mo e kelesi ʻo e Maunga Kelesi ʻo e pongipongi ni. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono ʻi he tohi ʻe Luke, 9 ʻo e vahe, 37 ki he 43 ʻo e veesi. Pea pongipongi hake ʻi heʻenau ʻalu hifo mei he moʻunga, naʻe fakafetaulaki kiate ia ha fuʻu kakai. Pea ʻiloange naʻe kalanga ha tangata mei he haʻohaʻonga ʻo pehē, Tangataʻeiki, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke meʻa mai ki hoku ʻuhikiʻi, he ko siʻeku meʻa pē taha ia. Pea vakai ʻoku ʻi ai ha faʻahi kehe ʻoku ne puke ia. Pea fakafokifā pē te ne kaila. Pea ʻoku ne fakatekeliliʻi ia ʻo koa hono ngutu. Pea ʻoku taiki ʻene mahuʻi mei ai, ke ne laikinaʻia. Pea u kole ki hoʻo kau ako ke nau kapusi ia, ka naʻe ʻikai te nau lava. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻA e faʻahinga taʻetui mo angakehe, ʻe ngata ʻafē ʻeku feangai mo kimoutolu, mo ʻeku kātakiʻi kimoutolu? Taki mai ki heni ho foha. Pea lolotonga ʻene ʻunuʻunu mai naʻe haʻaki ia ʻe he tēvolo ʻo fuʻu fakatekeliliʻi. Ka ka lolomi ʻe Sīsū ʻa e faʻahi kehe, ʻo ne fakamoʻui ʻa e tama, mo ne ʻange ia ki heʻene tamai. Pea nau toʻoa fulipē ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Folofola ia kuo ʻomai ke tataki ʻaki ʻa e fakalotofaleʻia mo e fakalaulauloto fika ʻuluaki ʻa e konifelenisi kakato, fakakaukau ko ia ko Sīsū ʻoku ne tokanga mai ke fakamoʻui ʻa e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e siasi. Ko e pongipongi ni ia ʻoku hā he talanoa, ko e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi talavou, naʻe ʻomi heʻene tamai ke fakamoʻui ʻe Sīsū. Pea ʻoku kei pehē ai pē ʻa e kaveinga ngāue ia hotau siasi. Ke kei ʻomi pē ʻa e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ki he lautohi fakasāpate, ʻomi ki he potungāue talavou, ʻomi ki he ngaahi kalasi ʻaho, koeʻuhi ke fai ʻa hono fakamoʻui. Ke fakapapauʻi ʻoku nau aʻusia ʻa e ivi fakamoʻui ʻo e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakalaulauloto nounou pē ʻoku ʻoatu ke tataki ʻaki kitautolu ki he polokalama ʻo e pongipongi ni. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e Vahefonua Vavaʻu, ke nau hoko mai ki he faingamālie ko eni, ʻo ʻomai ha ʻaitemi maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, hoko pē ko e tāpuaki ki he konifelenisi kakato. Ko ia ʻoku ou kole atu tau foaki ha pasipasi, talitali lelei ʻa e Vahefonua Vavaʻu. Ka hili ia teuteu mai ʻa e toʻutupu ʻo Tonga Leleka, mou hoko mai hili ko eni. Ko e fānau toʻutupu ko ia mei Vahefonua Vavaʻu, ʻoku fakaofi mo honau teunga fakaʻofoʻofa, ko e toko 52. ʻA ia ko e fānau toʻutupu ko eni, tataki mai ia ʻe Paukamea Havea, pea ʻoku ʻi ai e sekelitali ko Siukaka Fusikata, pea mo e fānau tupu fefine mo tangata. ʻAmanaki ke nau fakahoko e action song ʻi he hiva ko ia ʻo e Sipi Hē. Kuo lau ʻa e folofola ʻe he faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga, ko e palesiteni ia ʻo e toʻutupu ʻo e Uēsiliana. Ka ko eni ko ʻetau fānau toʻutupu, koloaʻia ʻaupito, koeʻuhi ʻoku nau tutupu hake ʻi he vahefonua, mo e talanoa ko ia ki he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui, ka ko e ngaahi ʻaho ni nau taʻimālie. Lolotonga ko ia ʻa e teuteu mai ʻa e Vahefonua Vavaʻu, ko e taha e ngaahi ongoongo fakafiefia, konifelenisi kakato, ko e faingamālie ke kau mai ai ʻa e fānau toʻutupu tokolahi ko eni ʻo e siasi. Pea hangē pē ko ia ʻe lave ki ai he lotu ʻo e pongipongi ni, e polokalama ko eni kau ai pē pea mo hono akonekina ʻo e fānau toʻutupu, ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e siasi, ki heʻetau ngaahi tefitoʻi mo e tokāteline ʻo e lotu fakakalisitiane, tautautefito ki he lakanga lotu fehuʻi, hono fakamaʻalaʻala mo hono tofa e hala fononga ki he talavou mo e finemui Uēsiliana. Fakapapauʻi ʻoku nau tali kakato e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, foaki ʻenau moʻui maʻa Kalaisi, ke nau aʻusia foki ʻa hēvani pea mo e moʻui taʻengata. Faingamālie ko eni, ko e Vahefonua Vavaʻu. Roll. Saame 51 veesi 1. Teuteu. Roll. Saame 51 veesi 1. Ke ke meesi kiate au, ʻe ʻOtua, ko hotau ʻAliki, ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ʻo hoʻo ʻofa. Saame 51, veesi ʻuluaki. ʻAisea vahe 53, veesi 6. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi, kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻolunga. Kuo ʻikai ʻosi ʻofa ke lahi kiate ia, ʻa e fakatotolo kotoa. ʻEiki, ko au eni, ko hoʻo sipi naʻe mole, naʻa ku fili ke u ola, ʻo mamaʻo meiate koe. Fakafetaʻi he meʻikai, he Nau lava mai pē pea mo e tangataʻeiki faifekau, ʻAukamea Havea, ko e faifekau ia ʻo e ongo Potungāue, ʻoku ʻi ai pea mo e tokoni palesiteni ʻo e toʻutupu, ʻoku lava mai pē mo ia mei he vahefonua Vavaʻu. Faingamālie ko eni, tau hoko atu ki he toʻutupu ʻo Tonga Leleka. Nau fakafofonga mai ʻa Haʻapai he pongipongi ni ʻi he polokalama fakalotu faleʻia. ʻA ia ko e fānau toʻutupu eni pea mo e ʻamanaki ʻo ʻenau item mei Tonga Leleka, teunga lanu blue, pea fiefia ke kau fakataha ʻi he fakalotu faleʻia ʻo e pongipongi ni. Koloa ʻe Tonga ko e fakamālō mo e fakafetaʻi. Pea ʻe houngaʻia ʻa e konifelenisi kakato ʻi he faingamālie ʻoku ʻinasi fakataha ai mo e fānau toʻutupu. Hangē ko e talitali kuo fakahoko ʻe he faifekau. Tulou, tulou, tulou. Ko e fangu kuo malingi mei ʻitāniti. Ko e fakalelei ʻoku hanga ia ki he vā ʻo e tangata mo e ʻOtua, ʻa e tangata mo hono kita, pea mo e tangata mo hono kaungāʻapi foki. Ko e fakalelei ʻoku ʻikai mei ha tangata ia, ka ko e meʻaʻofa ʻataʻatā ia ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, ko e fangu kuo malingi mei ʻitāniti, ko e ʻinisēnisi namu kakala, ke fakahōifua ai e kamataʻanga, ʻa ē kuo vaetuʻua ʻe he motuʻaʻi angahala. Naʻe hangē kuo ʻi lelenga ʻa e ʻamanaki, ʻo matalupekehe ai ʻa e tangata ʻi hono māmani ʻoʻona. Kae uoke, ko e taʻataʻa kuo tafe mei moʻunga, kuo fakahōifua ai e tangata ke toe maʻu ʻa e hōifua ko ia. Ko e fakafōtunga ʻi taimi, kae sino ai e moʻoni ʻo e fangu kuo malingi mei ʻitāniti, koeʻuhi ko e fakalelei ʻi he vā ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Naʻe hoko foki ʻa e ʻū tolu. Ko Niukapu ʻi toʻomataʻu, Ngata ʻi loto, pea mo Nuku ʻi toʻonima. ʻI he taimi foki ko eni naʻe ʻi Haʻapai ni ai ʻa Tāufaʻāhau mo Niukapu. Ko e taimi kotoa pē, naʻe nofo pē ʻa Niukapu ʻo manumanu ki he taʻoní. Ka koeʻuhi ko hono fau ʻo ʻene fie tuʻi, naʻa ne faufau mamaluku ke fakapāungi ʻa e tuʻi. ʻI heʻene fakakaukau, ka hala ʻa e tuʻi, ko ia ʻe hoko ki he taloni, koeʻuhi ko ʻene ʻi toʻomataʻu. Ka faifai ange, pea hala Tāufaʻāhau, ko hai ʻe hoko ki he taloni? Ka ko au, koeʻuhi ko au ʻi he toʻomataʻu. Ke pau, ʻo fanongo e talanoa ʻo Sasa. Tokua, ʻoku ʻafio ʻi he tafaʻaki ʻo fakakaukau. Ko e toka malumu ko ena, ʻoku ke teu, ʻo fakapoongi. ʻAi, ʻoku kovi ko ia. Kae kehe, ʻoua te lau. Kae fai mo tau hola ki taimi. Ke kai kau tangata, ke toho tafaʻaki ki tahi. Ka teu ke tau kumi hūfanga ki taimi. Te tau ʻalu ki fē? Tau folau fakahangatonu pē ki Tongatapu. He kuo toka ki ai matangi. Pea toki mahino, ko hai te tau kumi hūfanga ki ai. Te u hola na, te u hola na ia. Kumi, kumi hūfanga ia. ʻE lelei mo tau hangatonu pē ki muʻa, kia Vaotai. Koeʻuhi foki, naʻa ne pusakia ʻetau hao ʻi heʻene keisi. Naʻa ngalingali, ʻoku fou mai ʻa e lōlōngofua ʻi heʻene houhau. Koeʻuhi foki, ko e sino ʻo Vaotai. Fakakaukau lelei ia. Kae ʻalu foki vave. Ke tau fakahangatonu pē ki muʻa, kia Vaotai. Kapau ʻoku ke fie moʻui, ke hola pē ki Fanaka. Ko e tala ia ʻo e kuonga, he ko Fanakava, ko e hingoa ia ʻapi ʻo Vaotai, ko e taha ʻo e kau taula. ʻOku mahuʻinga foki ʻa e kau taula, he ko kinautolu ʻa e fale hūfanga. Ne mahino pē kia Niukapu kuo fehālaaki ʻa e ngāue. Ko e ipu vai ʻa hai te ne toe tānaki kuo mahua. ʻIkai ko Vaotai pē ʻa e fale hūfanga. ʻIo, ʻoku faʻa tupu ʻetau hē, ko e ʻikai ke tau ʻilo hotau kita. ʻE, ʻa e loto ʻo e tangata, ko hai te ne lava ke ʻiloʻi? Tau potu he meʻa kākā, pea hiliō hono kovi. ʻE ʻafio ʻi heʻetau fāhau ʻa e malumu kuo teuaki ʻe Niukapu, ʻene tuʻutuʻuni leva ki heʻene kau tangata. Ko e meʻa foʻou eni kuo hoko. Pea hangehangē kiate au, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga kuo ngāue ke tuʻu kiate au. Kumi mai ʻe Niukapu e fakatātā kiate au. Ko e tuʻa totonu ʻo e faʻahinga kakai fakatuʻumoveveu ke mate. Fefine, naʻe sio ki he ʻata ʻo Niukapu, ʻo ʻata ʻo ʻene kau tangata. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku ʻikai fakavavevave ia ʻEne ʻAfio, ʻe teʻeki ke mou ʻilo ko e meʻa ʻoku hoko. Taha mei heni ke nau fakavave. Naʻa ku hū hengihengi mai ʻo fakafonu e ngaahi hoko ni. Feʻunga ai mo e tuku folau ʻa Tafa ʻa Niukapu mo ʻene kau tangata. Ko e meʻa ngali kehe pē fakaʻohovale, pea hangē haʻanau hola mei ha taha, ʻenau folau kei poʻuli. Ko au, tapu e feituʻu ni. ʻE talamai ʻe he kau fefine, ʻe tuku folau kei poʻuli ai pē ʻa Niukapu mo ʻene kau tangata. ʻE, ko ʻene hola ke hau. ʻE foha ʻana ke hau kia. Fekau e kau tangata, toho e tafa malaʻi ta. Naʻa teu ke tau folau. Naʻa tau kumi ha pule ange muʻa e potu tahi. Pe ko fē ha vai mata, ʻoku unga ia ke hau. Ulu tolu ē, naʻa te te tuʻu, ʻo pale. Tolu tolu ʻa mau Tonga, ke tuʻu. Ia vai tuʻu ai e siʻi ʻū, ʻo kafo ai e loto. Ia kafo mo. Niukapu, hola ka ke hola ke ke hao. Ka te u kumi ʻaki koe ʻa e mata ʻo e tau. ʻIkai ha fiemālie kae ʻoua ko au. Kuo taki ʻa e pakopako mei he funga ʻo e fonua. ʻOku fuangata ʻa e angatonu mei hoku puleʻanga. Naʻe hoko atu ʻa Tuli ʻa Tāufaʻāhau mo ʻene kau folau kia Niukapu. Naʻe hangē kuo kona ʻa e moʻui kia Niukapu. He kuo mahino kiate ia, kuo pau ke fai ange ʻa e tuli pea mo e kumi ki heʻene moʻui. Moʻoni ʻa e tokotaha ko ē, ko e ʻumaʻā ha meʻa ngeʻesi ʻe hū mai, heʻikai ifo ha lelei pe ha mālie ʻo māmani. He ko e tuha totonu ʻo e tokotaha pehē ke mate pē. Naʻe tūʻuta leva ʻa Niukapu ki muʻa, ʻo nau fakahangatonu kia Kautai ki Fanakau. Kau tangata, ko e hā e meʻa lahi mou fakavavevave ki ai? Fefine, mau fuʻu fakavavevave pē. ʻE lava nai ke mau hū kia Kautai? Mou kita tasi hifo heni, kau lele ange muʻa ʻo vakai, he naʻe ʻi ai e kau meʻa naʻa nau ʻi heni ʻanenai. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe tatali ki ai? Ko e toe tatali, ko au naʻa ku hifo mai fanga. Fē fale ʻa Kautai? ʻOku ʻikai ngofua ia. ʻOiauē ko Mako. Kautai ē. Ko e hā e meʻa kuo hoko? Kautai ē. Kuo hala pē siʻi fakafeangai ki he hau. Tuʻunga ʻe manuka hono finangalo kiate au. Ka ʻoku ou tautafa atu ha meesi meiate koe. Ke hūfanga mai mei he tau ʻa e mate. Ko e tama ʻeni ʻoku ne hifo mai fanga. Ka ko e falala, ʻoku ʻi ai ha mafai fakatau. Pea vakai, ko e tahataha mafai ʻoku faingataʻa ke liua, pea fai ki ai hoʻo vale. Ko e meʻa fakaʻulia ʻa e fakasītuʻa ia ʻo e Tāufaʻāhau. Niukapu, ʻoku ke kumi moʻui mai ki hoku loto fale. Pea te u fai ʻeku lelei taha, koeʻuhi ko ʻeku mafai fakatau. Pea ko e hā pē hono ngataʻanga, pea ta fai ʻaki pē. Kautai, ko Fononga ē kuo tūʻuta, ko Tāufaʻāhau ē kuo ʻi tuʻa. ʻOku fē Niukapu, ʻoku fē mai Tāufaʻāhau, ʻi tuʻa pē taimi ni pē. Fakahā ange kia Tāufaʻāhau, ko Niukapu eni kuo kumi moʻui mai kiate au. ʻOku houhau lahi ʻaupito ʻa e tama ni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē hono fou, ke lolou ai ʻa e kau tangata lalahi pē. Tuʻu maʻa tangata. Mou ʻosi ʻilo lelei pē ʻa e ngaahi foʻi vai, ke viloʻi atu he ngaahi loto kuo tuputāmaki pē. ʻUluaki meʻa ʻe fai, tuʻusi ha foʻi tuhu, pea kofukofu fakalelei. ʻAve ia kia Tāufaʻāhau, ko e feilaulau moʻui fua. Ke fakamolemoleʻi ange muʻa siʻi Niukapu, tuʻunga ʻi he meitoto, ʻo fai ange e feilaulau. ʻOku lelei. ʻE hoʻo ʻAfio Tāufaʻāhau, ko eni ʻa e feilaulau moʻui fua ʻia Kautai. Ko e ō mai pē mo ʻene fakaʻamua, ke lolou muʻa ʻa e feituʻu na, ʻo ke fakamolemoleʻi ange muʻa siʻi Niukapu, tuʻunga ʻi he meitoto, ʻoku fai ʻaki ʻa e feilaulau. Tuʻu mai tangata. Tuʻusi mai ha foʻi tuhu, pea kofukofu fakalelei. Fefine, ʻave ena kia Kautai. Ko e tali ʻo e feilaulau toto kuo mali. Fakahā ki ai e fekau ko eni. Ko au, Tāufaʻāhau, ʻoku ou folofola atu. Te u sītuʻa mei he ʻapi ni, mo e moʻui ʻa Niukapu. Fakamolemole ala, ʻi he fakafōtunga kuo fotu ʻaki. ʻE au ʻa taha, ʻo ngāue hala ki he mafai. Ko ena kuo fakatatau ʻa hoʻo feilaulau, ke mahino ʻa e mamafa ʻa e hia ʻa e tangata kiate au. Kautai ē, ke fakamolemole pē, mou talangataʻa kiate au. Neongo ko e fale hūfanga ko e moʻui ʻaku, kae hoko ia ʻi he ʻaho ni ko e mate ʻaku. ʻOiauē, Niukapu. Ko ʻeta feilaulau ē kuo tali ʻaki ʻa e fakatatau. Kuo ʻosi ʻeku tumuʻi ʻa Tāufaʻāhau. Mahalo kuo ngalo Pita mo Siʻotoʻau. Niukapu, kuo ke kumi moʻui mai ki hoku fale ʻi Hūfanga. Pea te u fai pē hoku lelei taha ke aʻu ki hono ngataʻanga. Naʻa mo e kotoa ʻeku kiʻi ngāʻotoʻota, ʻo aʻu ki he fua ʻeku manava, ʻe fai kotoa ki ai ʻeta feinga. Ne mahino kia Kautai, heʻikai ke ne toe feinga kia Tāufaʻāhau ke lōlou hono finangalo. Ka ko e sino Loluhama. Ko Loluhama ʻa Loʻamanu, ko e ʻofefine pē ʻa Tahakautai. Naʻa na tutupu fakataha hake pē mo Tāufaʻāhau ʻia Kautai. Lolotonga ia, ʻa e pūpuluhi ʻa Tāufaʻāhau ʻi heʻene kei ʻeiki siʻi, ko ʻene taʻu 10 nai. Ko Loluhama, ko e taʻahine naʻe fakaʻofoʻofa. Ka naʻe mahulu ange ʻene talangofua. Kāinga, taimi lahi, faʻa fekāmaki hotau loto ke tau fai ha ngāue lelei maʻa e ngaahi kakai kehe. Ka ko e meʻa pē ke tau fai, ko e fai ʻaki ʻa e ʻuha ʻe moʻui ʻata. ʻOku ou fiemaʻu ia ki heni he taimi ni. ʻOku fakahā mai ʻe Kautai, ʻoku ne fiemaʻu ʻene sio kia Teko. ʻOiauē, ko e hā e meʻa lahi ʻoku tokanga ki ai e tangataʻeiki? Ko e hā e meʻa lahi ʻoku hoko, ʻoku ke fiemaʻu ai ke ke sio mai kiate au? ʻIo, ʻoku ʻi ai e meʻa lahi ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai hota fatongia faingataʻa ko e fua. Ko Niukapu eni kuo kumi moʻui mai kiate kitaua. Ko e houhau ē kuo tuʻu faleloa. Pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻilo pe ko e hā siʻau fakafōtunga ʻe matafi ai ʻa e loa. Naʻa ko e tuha pē ia ha takiʻaki masiva ke kumi hūfanga ki ai ha moʻui kuo nofo ʻi lelei. Te u fakamoʻoni ki he tala fefanga mo fefafa ʻo hota laukauʻanga e fua ʻo hota malanga. Ko e kava ia ʻo e fai fatongia. ʻOsi ʻeku tumuʻi ʻa Niukapu ʻi heʻene taʻehua. ʻIkai ke fie afe atu muʻa e fale hūfanga ʻi he hala ʻo Vave, ka ne kavekave aʻu mai. ʻOua te ke halu, he naʻa ko hota ʻaonga pē ia ke kumi moʻui kesi ha faʻahinga. Kautai, ʻoku ou ʻosi ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ai au. Ka ko ʻeku moʻui, kuo luva kakato. Ke fua ko hota fatongia ʻa e ʻAufuatō. Sino e meʻa, ke hoko pē tengesi moʻui. Ke malingi e fakalelei. Ke malingi e fangu e fakalelei. Ko e toki meʻa fakaʻulia ē, ko e fuahia siʻi Loluhama he vā kovi ʻa e kakai kehe. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tauteaʻi ai pē ʻa e tokotaha naʻa ne fai ʻa e hia? Taʻahine, ko e fatongia ni ʻoku faingataʻa, ʻa ʻete hoko ko ha taula ʻi ha fale hūfanga. ʻO tā ko ē hoto fale, ko e kumi moʻuiʻanga. ʻOua muʻa te ke fehuʻia ʻa ia ʻoku ʻamanaki hoko, he ko hotau fakalelei, kuo pau ke fai ʻaki ʻa e toto. Loluhama, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pea ʻoku ʻikai puli ʻiate koe ʻa e fekau mei he fuʻu toitea. Ko Niukapu kuo pau ke moʻua. Pea neongo e faingataʻa ʻamanaki ke ta māvae, ka kuo pau ke fakahoko e fekau ko ia. Loluhama, ʻoku faingataʻa fau ʻa e ʻamanaki ke ta māvae. He ko ʻeku moʻui, naʻe tetuʻa pē ʻiate koe. Naʻa te laukauʻaki ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻaho ni, kuo hoko ia ko e muna pē. Ko e hā hono ʻaonga ʻete taka lotoʻā, ka toʻo meiate kita hoto pele ʻofaʻanga? Fai atu ā e kavekave aʻu e fatongia, ka te foki ā kita ʻo kumikumi hato kiʻi pununga. Ko siʻete tatau fakaʻosi ē kiate koe, Pea fakatauange ke ke toka ʻi he fiemālie. Ko e ʻaho ʻo e fakaloloma, pea fakalele moʻui ke taha kotoa. ʻA e hoko ʻa ia naʻe haohaoa, ko e kava ʻo e fakalaloa. Hangē ha tā ki hoto mafutefua, ʻa e toʻo ʻa e taʻinomanu taha ʻi he kolo. Hoto ngafa, ko e tumuʻaki ia ʻi he meʻa kotoa pē. Hoko ia ko e polopolo ʻo e tama pē. Kae toe fēfē, he ko e ngafa ʻo ha moʻui ʻoku mo hūfanga. Ko e ʻosi hoto kita, kae haohaoa e fatongia. Langa noa ia ʻeku manatu ki he lisinga maka. ʻOua muʻa naʻa fai ki hoku loto, kae fai ho finangalo maʻa mo haohaoa. ʻO maʻamaʻa ia ka male mo haha ʻi heʻete haʻamo taha ʻAfiona. ʻE tuʻutuʻuni leva e kakai ki he kau tangata ke ʻomi ʻa Loluhama ke fai ʻaki ʻa e feilaulau moʻui. Koeʻuhi ke huhuʻi ʻaki ʻa e hia ʻo Niukapu, pea ke lolou ai foki mo e houhau ʻo Tāufaʻāhau. Ala siʻi pele ʻofa, ke ke fakamulimuli pē. Mo ke fua ia he malaka. Fiemālie pē muʻa ʻi hoʻo kali e taufa. Ko ʻeta fakaili e taha ʻi pulopula. ʻOfa, ʻikai kaunga ia kai. Ko e koula ia mo e siliva. Ko e moʻui ko ē. Fiemālie, ʻalu ā, mo e ʻamanaki ke monū. Ko e fiefia ʻalu ʻi he maama ka haʻu. ʻOku hauʻalofaʻia e moʻui, ʻete hoko ko ho tama pele. ʻEte laukau ʻaki ʻete loto faleʻia kiate koe. Hoto polepoleʻanga, ko e haohaoa ho tauhi ʻofa. Ko au ia ko e penitani ʻo e fonongaʻanga. Seuke, ko e hā ʻa pē siʻa tō mahuʻinga. Tafea he loʻimata, kafo he loto, ko e vikoki. He neongo ha lelei he ʻunivēsi kotoa, ʻoku taʻeʻaonga ia kotoa, ʻo ka ʻikai kau au. Ko hoku fatongia ni, te u fua fiemālie pē, ke mahino pē ʻa e ʻaʻahi kiate koe. Ko e talangofua ni, ʻe fai pē ʻo aʻu ki he mate. Kau tangata, ko hoku ʻofefine eni naʻe toko taha pē. Mou fakapoongi ʻa hoku pele ʻofaʻanga, ʻo ʻave ia kia Tāufaʻāhau, ko e feilaulau moʻui. Fakamolemoleʻi ange muʻa ʻa e tautapa moʻui kuo fai ʻe Niukapu. ʻOiauē, ko e hā e meʻa ni ko e tuʻunga ai siʻono fakapongi, ko e kiʻi konga toto. Loluhama, ne u lau koe ko e taha ʻoku loto fale, ʻoku fakalekesi ki he tuofefine kiate koe. ʻIsa, ʻoku hangē ha ele kuo unu ʻi hoku mafu, ʻa e lave mai ʻa hoʻo feilaulau mo ia. Niukapu, kuo ʻosi ʻaupito ʻeku ʻita, ka heʻikai ngata ʻeku tengia. Fiemālie kuo lava ho loto. Ko e fangu kuo malingi. ʻOku fakalelei ʻaki ʻa e toto. Ko e fangu kuo malingi mei ʻapi. Ko e fakalelei ia naʻe fai ʻe Kalaisi. Naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e kapa ʻofefine ʻi muʻa. ʻIkai fie tali ia ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua he tangata, naʻa ne foaki ai hono ʻAlo, ko e feilaulau tā tuʻo taha pē maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ne feʻunga hono mahuʻinga pea mo māmani kātoa. Pea ko e fakaleleiʻanga ia ʻi he vā ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Ka ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fangu kuo malingi pea mei ʻitāniti, ko e fakalelei ia naʻe fai ʻe Kalaisi. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi. Ko e tolu tapu ne alea, ke ʻoua ʻe tō hotau tautea. Naʻe taʻofia ʻe he lao, ʻikai totonu ke tau hao. Kae tuʻu ʻa e ʻAlo ʻo pehē, ke fua ia ʻe ha taha kehe. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi. Kuo ʻofa hifo ʻe he ʻOtua ʻo tāmateʻi hotau moʻua. He ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai e kakunga, pea mo e ʻofa ē kuo lau. ʻIkai ngata ʻi ha hiva, fasi ko e leʻo pē. ʻOatu pē hoto kotoa, sino, loto, mo e laumālie. He ko e fangu kuo malingi pea mei ʻitāniti, ko e ʻofa ia ʻoku taʻemalau. Siasi, fai haʻo fakalelei pea mo ho kaungā fononga, pea fai haʻo fakalelei pea mo e ʻOtua. He ko ia ia ʻa e kamataʻanga ʻo e moʻui. Ko e fangu kuo malingi pea mei ʻitāniti. ʻĒmeni. Mau fakaʻamu pē he houa ko eni ke fakaafeʻi kimoutolu, tau kau fakataha, fai haʻatau fakalelei pea mo hotau kaungā fononga, kae hili ʻo ai ʻa ʻetau fakalelei pea mo hotau ʻOtua. Fakamālō lahi atu ki Tongoleleka, fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā e taki toʻutupu, kau failautohi, pea pehē foki ki he fānau toʻutupu ʻo Tongoleleka, hounga ʻaupito ki he polokalama fakalotu faleʻia, pea mo e konifelenisi kakato ʻa e teuteu lahi ne mou fai ki he ʻaho ni. Pea kuo aʻu mai pē hoʻomou fekau ʻo e lēsoni pea mo e hiva ko ia kuo mou fakahoko. Koeʻuhi pē ko ʻetau taimi, tau tulituli pē ki he taimi ko ia ʻo e konifelenisi kakato, ko ʻeku kole ki he toʻutupu ko ia ʻo e Vahefonua ʻEua mo e Vahefonua Tongatapu, ke mou kātaki ʻo teuteu mai, ke mou hoko mai he hili pē ko eni, koeʻuhi ke fakaʻaonga e ngaahi teuteu ko ia naʻa mou fai, takitaha mai pē ʻaitemi, pea ka hili ko ia, toki tuku pē ki he talēkita ke ne toki fakakakato ʻa e fatongia ko ia ʻo e houa ko eni. Ko ia ʻoku ou kole atu fakamolemole, Vahefonua ʻEua, ke mou hoko mai he taimi ni, pea teuteu mai leva Tongatapu ke mou hoko mai ʻi he faingamālie ko ia. Ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ʻo ʻetau kau ki he konifelenisi ko eni, ko e lava ke tau toe mamata ki he hisitōlia ʻo Tonga. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻetau fakafetaʻi, koeʻuhi ko ʻetau aʻusia hotau fakamoʻui heʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku tau mahuʻingaʻia foki ʻi he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua ke tau tupu hake ko e Tonga. Ka ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e ngaahi tala faʻunga mālie ʻoku tau mahuʻingaʻia ai, ʻikai ngata pē ʻi heʻetau hoko ko e kau Kalisitiane, ka ko e kau Tonga ʻoku Kalisitiane. Tau vakai ki ai he lēsoni fakaʻofoʻofa kuo ʻomi ʻe Tongoleleka ʻi he ʻaho ko eni, ʻo aʻu mai pē ʻa hono fekau, pea ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia Tongoleleka kae ʻumaʻā e toenga ʻo e ngaahi vāhenga ngāue, ngaahi toʻutupu ʻo e Vahefonua Haʻapai, ʻamanaki ke nau hoko mai ʻi he ngaahi polokalama hokohoko ʻo e konifelenisi, pea mo e ngaahi teuteu lahi kuo nau fakahoko. Lolotonga ko ia ʻa e teuteu mai ʻa e Vahefonua ʻEua, fakaʻamu ia e fakalotu faleʻia e pongipongi ni, ko e hā ha kiʻi koloa te tau toʻotoʻo pea mei he Vahefonua Haʻapai, ke tokoniʻi ai kitautolu fakafoʻituitui, tokoniʻi ai kitautolu ʻi heʻetau ngaahi ngāue ʻo e siasi fakakolo, pe ko e hā pē ʻa e fatongia ko ia ʻoku tau fakahoko, ʻoku ʻaonga ʻa ʻetau afe mai ki he Vahefonua Haʻapai, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono ngaahi koloa, pea mo hono ngaahi tāpuaki, tau fakamoʻoni ki ai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he ʻaho ko eni koeʻuhi ko e faingamālie ʻOku tokangaekina ai ʻe he siasi ʻa e toʻutupu ʻo e siasi. ʻOku mahuʻingaʻia ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi he toʻutupu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ʻoku lava ke kau mai ai ʻa e fānau toʻutupu ʻo e siasi, ʻa e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻo e siasi ki he konifelenisi ʻo e taʻu kotoa pē. Ko ia ʻi he ʻaho ni, kole ki he vahefonua ʻEua, nau hoko mai he faingamālie ko eni, tulituli pē ki heʻetau taimi, tau vahevahe pē ki he taimi ko ē ʻoku toe, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga pē ki he talēkita kae ʻumaʻā e potungāue, ngaahi teuteu ko ia naʻa mou fakahoko, ko ʻeku kole atu, ʻomai pē ha kiʻi foʻi hiva ʻe taha, foʻi ʻaitemi ʻe taha, vahefonua ʻEua, ʻe fakaʻosi mai ʻa Tongatapu mo e foʻi ʻaitemi ʻe taha, toki tuku leva ki he talēkita, ʻi fakamāʻopoʻopo pē maʻa kitautolu, hili ko ia, kakato leva ia ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ni. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau kau ki he konifelenisi, ʻikai ke ngata pē heʻetau tokanga ki he ngaahi fatongia ko ia ʻoku tau fakahoko he konifelenisi, ka ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki heʻetau moʻui fakalaumālie. Fakapapauʻi kuo ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakapapauʻi hoʻo tui ke hoko ko e tokotaha lotu fehuʻi, ko e tokotaha ʻoku foaki ʻa e moʻui maʻa Kalaisi, koeʻuhi ke lava ke tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Fou ʻi he fakatomala pea mo e tui, fai ai hotau fanauʻi foʻou, ohi ai kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Vahefonua ʻEua, pea mo ʻenau lēsoni fakatātā. Mālō. Kole pē ke mau hūfanga ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e pongipongi ni, ke ʻatā pea mo e fānau pea mei he vahefonua ʻEua, ke mau fakahoko atu ʻa e kiʻi hiva fakatātā. Pea ko hono fakakaukau ʻoku pehē ko e Selusalema Foʻou. Siʻi kau konifelenisi, ʻikai ke toe ʻi ai ha Selusalema ʻe foʻou ange ka ko e kolosi. He naʻe mole hota faingamālie pea mei he Selusalema ko ia, kae tālunga pea mo e kolosi ke ne toe hanga ʻo fakatau kitaua ʻo hoko ko e pasipoti ia, ke maʻu ai ʻa hota faingamālie ki he Selusalema ʻoku toe foʻou ange, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione, ka mou meʻa mai ki ai. John saw the sea. Vahefonua ʻEua, ʻi he lēsoni fakatātā ko ia kuo nau ʻave ʻa kitautolu ki Selusalema Foʻou. Ko e taumuʻa pē ia ʻetau Uēsiliana ke fakapapauʻi te tau aʻu ki hēvani. Ko e Uēsiliana moʻoni pē ʻoku hū ki hēvani. Tali ʻa Sīsū, fanauʻi foʻou, fakapapauʻi ʻetau tui, ko Kalaisi hotau Fakamoʻui. Faingamālie ko eni, Vahefonua Tongatapu, nau fakahoko mai ʻa e ʻaitemi fakaʻosi ʻo e fakalotofaleʻia ʻo e pongipongi ni. Mālō. Ko ia, ko e polokalama ʻo e fakalotofaleʻia ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻi he fānau toʻutupu ʻo e Siasi. Pea ʻoku hangē ko ia, ko e lave monū he tāpuaki, ʻa e ngaahi talanoa, fakatātā mo e action song, ʻa ia ʻoku tuku mai mei he fānau toʻutupu ʻo e ngaahi vahefonua. Talanoa ʻa e fānau toʻutupu ʻa e Vahefonua Vavaʻu ki he sipi hē. Ko e talanoa ʻa e toʻutupu ʻo e Vahefonua Haʻapai ki he mahuʻinga ʻo e fakalelei. Pea talanoa ʻa e fānau toʻutupu ʻo e Vahefonua ʻEua ki he Selusalema Foʻou. Ko e Selusalema Foʻou, hangē ko ia ko e ngaahi kupuʻi lea ke tau mātaʻia ʻa e langilangi mo e nāunauʻia ʻo e taʻehāmai, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne kātoi ʻa māmani. Vahefonua Tongatapu, pea mo e teuteu mai ko ia ʻo ʻenau hiva. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e laveʻi ʻa e tokolahi mei he kaukaua ko eni ʻa e fānau toʻutupu, ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi vahefonua, ka naʻe kau mai foki mo e fānau toʻutupu mei Nuʻusila. Aoao mai e fānau toʻutupu ko eni ʻi he Vahefonua Tongatapu. Amen. atu pē, fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u, tapu Sea, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he muʻa ngaahi fakatapu kotoa pē. Fakafoki atu pē mei muʻa ni. ʻI he ʻasenita, mo kakato ʻetau taimi, mai pē muʻa ki miniti ʻe 5 ko eni ke fai e kiʻi fakamāʻopoʻopo ko eni. Hā he tohi ʻasenita pē, ʻi he tō folofola ʻEne ʻAfio, Tāufaʻāhau Tupou Fā, hāʻele mai ʻo ne ʻafio ki he kolosi hā fakamisitelī. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi quotation, pe ko e kiʻi tuʻunga lea makehe ko eni. Kuo fakahāʻele mai ʻa e kolosi ne hā fakakehe ki hono ʻapi tonu. He ko e kelekele tukufakaholo pē ia ʻo ʻEne ʻAfio, Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Ne mau lava hono huufi e konifelenisi ʻa e toʻutupu, feʻunga mo e toko 171 mei Nuʻusila, pea mo e ngaahi fonua Vavaʻu, pehē foki Tongatapu mo ʻEua. Haʻapai ni, nau fai ʻaki pē ʻenau kau mai ki he ʻū polokalama ko eni ʻo e konifelenisi. Fakamālō lahi atu ki he setuata lahi, mo e sea mo e pule, ʻi he talitali lelei kuo fai ki he konifelenisi ʻa e toʻutupu, fakahoko ʻi he ʻapiako ko ia ʻo e Haʻapai Hai. Nofo ki ai pea lava lelei ʻo fakakakato e polokalama ko eni, ʻikai ke u toe fakaikiiki ki he kakano ʻo e konifelenisi naʻe fakahoko ʻe he toʻutupu, tuku kehe e ngaahi ʻaitemi ʻoku nau kau mai ʻaki ki heʻetau konifelenisi. Lava lelei ʻo fakakakato e ngāue ko eni, tefitoʻi ngāue fakaloloto e tui. He ko e ngāue fakaloloto ko ia ʻoku fakasino ia ʻi heʻetau fakaʻamu e misiona ʻa e Potungāue mo e toʻutupu mo e Siasi ki he senituli ua e lotu, ke silaʻi e tui ko ia ʻi he tuʻunga ko e lotu fehuʻi. Ke toe fakapapauʻi e moʻui ʻa e tangata mo e fefine Uēsiliana, kae tautautefito ki he toʻutupu. Ko ia ko e fakamāʻopoʻopo pē ia kuo mau fai mo e kole mo e fakatauange ki he Talitali Lahi, ʻoatu ʻemau kiʻi fokotuʻu fakatokanga ko eni, kātoa e fakamāʻopoʻopo ko eni, mau fakavahevahe pē ia ʻi he ngaahi tuʻunga maheni pē ʻo e moʻui, tau talanoa maʻu pē he moʻui lōtolu. Koeʻuhi ke kakato ʻetau ngāue ki he tangata mo e fefine mo e toʻutupu. Ka ʻoku mau ʻoatu heni e lō nima, foʻi lō nima ko eni. Fakaloloto e moʻui fakalaumālie, fakaloloto ʻetau moʻui fakaesino, pea ke tau moʻui lelei, fakaloloto ʻetau moʻui fakaʻatamai, fekumi ki he ʻatamai ʻoku maama mo ʻapasia ki he ʻOtua. Fakaloloto ʻetau fekauʻaki fakasōsiale, anga ʻetau nofo. Ka ʻikai ngata ai, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi talēniti lelei ʻo e fānau ki hono langa fakalakalaka ʻo e siasi, fāmili, pea mo e fonua. Ko e ngaahi malaʻe ko eni, ko e ʻēlia ko eni ʻe nima ko eni, ʻi ai e ngaahi fokotuʻu ʻoku ʻomi he konifelenisi ʻa e toʻutupu. Ko e ʻoatu pē ʻa ʻemau fokotuʻu fakatokanga ko eni ʻuluaki, ʻa e kiʻi laʻi pepa pē muʻa, Sekelitali, laʻi pepa ʻe taha ʻa e ʻū peesi ʻe ua. ʻE fakapipiki atu ai e ola e ngāue konifelenisi ʻa e toʻutupu ʻi he ʻasenita, ʻi heʻetau miniti ʻa e konifelenisi. Ko hono ua, fakaʻamu e toʻutupu ke ʻi ai pē muʻa hano senitā faiʻanga konifelenisi. ʻIa, fakaʻamu ke ʻi ai ha senitā mavahe ia mei Tonga ʻEiki, ʻoku lahi e ngaahi feituʻu ai. Fai pē talanoa mo e kau taki toʻutupu, feituʻu ʻe feʻunga ke ʻi ai ha senitā makehe, faiʻanga meʻa ki ai ʻa e toʻutupu. Ko hono fakaʻosi, ko e misiona ko ia ʻa e Potungāue pea mo e Siasi ki he senituli ua, ke silaʻi e tuʻunga lotu fehuʻi. Kole pē ke fakafaingamālie muʻa ʻa e kōmiti ngāue ʻa e toʻutupu ʻa e Siasi, kuo mau fakatahataha heni, ke nau hoko atu ʻa hono tokoniʻi mo hono fakahoko ʻa e ouau ngāue ko eni ke tokoni ki he kau faifekau, ngaahi potungāue talavou ʻi he ngaahi siasi fakakolo. Ko e kiʻi fakatuʻu fakatokanga pē ia, ʻoku ou fakalea pē au heni, ka ʻe toki ʻave ia ki he tēpile ʻa e sekelitali, ka ko e ʻomi pē koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai e toʻutupu. ʻOatu pē muʻa e kiʻi laʻi pepa fakapipiki atu ke meaʻi ʻe he kau faifekau, kau taki toʻutupu, ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fakaʻamu e toʻutupu. Talanoa lēsoni ʻaho ni, hono fakamoʻui ʻe Sīsū e kiʻi tamasiʻi naʻe ului sino ai e tēvolo. Kiʻi tamasiʻi ko ia, ko e toʻutupu ia. ʻOku pehē ʻa hono, ko e fakalea ko ē e folofola, naʻe taiki, naʻe maʻu ʻa hono laikina ʻe he fili ʻa e toʻutupu. Naʻe ʻikai ke lava he kau ako, ʻikai ke lava he kau muimui, he naʻe siʻi ʻenau tui pea naʻe anga kehe. Tau tui ko e fakatokanga pē mo e pole kiate kitautolu e siasi, pe ʻoku tau maʻu ha tui feʻunga, mo ha anga fakaʻotua feʻunga, ke tau lava fakamoʻui e toʻutupu e siasi. ʻOku poleʻi kitautolu ʻe he kiʻi folofola e ʻaho ni, hangē ko ē naʻa tau fanongo ki ai he malanga fakaʻeiki e ʻaho ni, ʻai ke tuʻu maʻu, tuʻu fakamakatuʻu e tui, pea ke tau fakakakato e ngāue ko ia ʻi he senituli ua ko ia e lotu. Ko ia ko e Sea, ko e fakamāʻopoʻopo pē ia mo e talamonū, kau faifekau e ngaahi potungāue, kau maʻa foki kinautolu kau taki ʻi he ngaahi siasi fakakolo, kuo ʻi heni hoʻomou kau fakafofonga, fakamālō ki he ngaahi talāsiti, hoʻomou totongi, ʻomi hoʻomou kau fakafofonga ki heʻetau konifelenisi. Ko ia Sea kiʻi fakamālō, fakamāʻopoʻopo pē leva malanga kau tatau atu. Fakaʻosi pē ʻoku ʻi ai e kiʻi tohi lau folofola fakaʻaho pē ʻa e toʻutupu, e tohi tanumaki ki he silaʻi ʻo e tuʻunga lotu fehuʻi, ʻosi teuteu he potungāue, ʻe lava pē ʻo maʻu atu mei hotau ʻōfisi. Mālō. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e fakaloto faleʻia ʻo e ʻaho ni, 609 ʻo e himi, veesi pē 1, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko e koloa kanokato. Ko ʻetau hiva ko eni, fai ai pē ai ʻa ʻetau lotu, mo ʻetau hūfia ʻi hotau laumālie, ʻa e toʻutupu ʻo e siasi, mo e fononga ki he senituli ua ʻo e lotu. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana, ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga, pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e Sihova. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻAloʻofa mai ʻEiki. Tāpuaki mai ʻEiki. Hako tupu e fonua. ʻAloʻofa mai ʻEiki. Hako tupu e siasi. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua, tamasiʻi kuo tāufahau manumataongo, kae ʻumaʻā e toʻutupu kotoa pē ʻo e fonua, mo e toʻutupu ʻo e siasi, ke nau hoko kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia he konifelenisi kakato, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fakaloto faleʻia ʻuluaki ia mo e fānau toʻutupu. Faifekau talavou, Penisimani Tonga, tataki fakalaumālie ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ni. Fakaloto faleʻia ʻuluaki, mālō atu ki he ngaahi toʻutupu kotoa pē. Mou fakafaingamālie ka mou lava mai ke tau kau fakataha he pongipongi ni. Pehē ki he talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, moutolu kotoa pē naʻe kau ke tataki e polokalama ni, fakamālō atu ki he kau konifelenisi kakato. Ko ʻetau polokalama hono hoko, ko e fakataha ia ʻa e kau talāsiti lahi, ʻe fakahoko ia ʻi falelotu ni. Ko ia fakamolemole pē kae fakafaingamālie mai ʻa falelotu ni. ke fakahoko ai ʻa e fatongia ko ia, ʻatā pē ngaahi tēniti, ke tau foufou atu ai pē ʻi he talitali ʻa e konifelenisi ʻi he taimi 10 ko ia. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa atu. Mālō ʻaupito. Ko e kakato ia ʻa e polokalama ʻoku mau fakamafola atu ʻi he live stream, kae ʻumaʻā foki ʻi he ʻamanaki ke tau ʻinasi fakataha ʻi he polokalama ʻa e Letiō Tonga ʻUluaki mo e Ua, pea ʻumaʻā foki ʻi he polokalama ʻa e Televīsone Tonga. Fiefia ke fai ʻa e fakafetaʻi kuo ikuna ʻa e fakalotofaleʻia ʻuluaki mo e fānau toʻutupu ʻo e Siasi. ʻA ia ko e talēkita ki he Potungāue Ako Fakakalisitiane, malumalu ai ʻa e fānau toʻutupu mo e Lautohi Fakasāpate, ʻa ia ko Faifekau Simote Mesuilame Vea. Pehē foki ki he tataki ʻo e fakalotofaleʻia ʻuluaki ʻo e pongipongi ni, ko e Palesiteni ʻo e toʻutupu, ko e Faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Fakatauange naʻa tau ʻinasi kotoa pē ʻi he ngaahi fakalotolahi mo e tokoni mo e poupou kuo fakahoko mai mei he fānau toʻutupu ʻi he polokalama ni. Fakaafeʻi kimoutolu, houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua, ʻe toe hoko atu e fakahoko fatongia, ofi nai ki he taimi 7 ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni. 7 ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki te tau kau fakataha ai ʻi he huufi ʻo e konifelenisi 101 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tatau atu heni mei he fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ʻoua naʻa ngalo subscribe ki heʻetau peesi YouTube, ʻa ia ko e Tonga Broadcasting Commission, muimui maʻu pē ʻa e ngaahi polokalama ʻi he peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming, mei he peesi ʻa e Letiō Tonga, ʻa ia ʻoku lava ke tau kau fakataha ai. Pea ko e ongona ʻi he AM 1017, Letiō Tonga ʻUluaki, pehē foki ki he FM 90. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi heʻetau kau fakataha mei he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻO e timi ngāue ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ko Sharon ʻElone, kae ʻumaʻā foki ʻa Vaoahi Lama, Soakai ʻAkimeta, ko e ʻōfisa ngāue ʻofa mei ko e tokoni ia mei Siapani ʻi he Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ʻa ia ko ʻAsusa. Pehē kia Manatu Vaka, ko Tukuafu Teumohenga, ko au Rakmata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.